Tutan ralkap nih hramhram in uknak a lakmi kong le cozah rianṭuan lei zong in CDM kan tuahmi kong he pehtlai in siseh, Australia i a ummi kanmah Laimi hna lei nih kanmah Kawlram chung i rianṭuan an i timnak le an cawlcangh ning kha biahalnak kan rak ngei lai. I tutan ah hin kan sawmmi hna cu CCCA i CS a simi Reverend Dr. Dennis Su Mong le Australia i zatlangbu kanmah Chin community i rianṭuanmi Ramtin Thei ruahnak kan rak ngei hna lai. I tu bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. A hmasa bik ah atutan i Kawl ralkap nih hramhram in uknak a laknak kong ah nan hmuh ning le a hlan i 62 siseh 88 90 hnu i 88 hnu i thil cangmi ralkap chan i kan um lio kan dirhmun le kan sining tiang in khan mah uknak a lakmi nan chim pa in Reverend Dr. Dennis Sumong nih van kan chimpiak hmasa salom ahcun cungpi nih khan na van kan chimpiak rih te hnga. Si, tuzaan a Chinland Post nih hi bantuk hin interview tuahnak le ralkap nih i uknak an laknak kong ah kan hmuh ning hna zong kha biahalnak nan kan tuah caah nan cungah lawmhnak tampi ka ngei ko timi kha a hmasa bik ah van chim ka duh. I ralkap nih a phung ning loin uknak an lakmi ka hmuh ning cu hi uknak an lak tikah a ruang an pekmi kha a dik lo tiah ka ruah. A ruang an pekmi a bik in cun me an fir, Mirang nih fraud an ti i fraudulence kha an i hngatchan i tikah hramhram in uknak an lakmi kha a ruang a dik lomi a si. Aw cun uknak an lak tikah an lak ningcang zong kha a process hrim kha kum thong hnih le kum riat i an suaimi phunghram he aa kalh ṭhiamṭhiam ah zong kha. Cucaah cun phung ning lo bakin thil an tuahmi a si i mah hi cu mah pumpak zalonnak, mah pumpak popularity kawlnak ca lawnglawng ah lam an kawl i an tuahmi a si ko rua timi kha kei cu ruahnak ka ngei ko. I ralkap nih caan saupi 1962 in an van uk lengmang i 2010 ti ko usih. Khatiang kha an ui kha chungah zei vialte dah a cang kan ti ahcun zatlang nunnak ah siseh, fimcawnnak ah siseh, chawleh chawhrawlnak ah siseh, a dihlak bakin a tla mah lio caan ah khan i a hme bik in kan chim si ahcun ramdang kalnak an phih i chikkhat te ramdang kalnak nawl kan von ngei i kan va kal tak i kan rak tlun hmanh ah khin a har ngaingai. Hi mah lio ah khan kan passport zong kha hmuh a har. Kan rak tlun tikah passport zong kha immigration ah chiahtak a si mah khakha. Hi kha tluk khan a rak har. Cun ramdang ah kan um i ramdang i kan rak tlun tikah kanmah inn lila bak ah kan tlun. Kanmah inn lila bak i kan tlunmi kha eh sayin tlaing a hau. Hi kha tluk tiang kha rak si ralkap uknak a dang tampi cu chim a hau lo. Kha kha a hme bik in ka chimmi a si khan cun nan ruah dap dih khawh lai ti kha zumhnak ka ngeih. A zeizong tein maka ralkap uknak a si te khan a tla dih, minung zong kan lungthin zong a tla dih, kan zeizong te a tla dih. Maka ka hmuh ning a si. Si, keimah si tampi ka lawm. Hiti bantukin The Chinland Post nih kan ram lei i tulio i kan tonmi ralkap nih hramhram in uknak a lakmi kong le CDM cawlcanghnak lei kong he pehtlai in biaruahnak nan ka ngeih ve ca tampi ka lawm. I tunai ah hika in kan pa a simi Reverend Dr. Dennis Shumong nih tampi a van chim cang i kha vialte kha ka ruahnak le ka hmuhning kha ai khat ngai. Hi kei hi ralkap uknak ai thawk bakin a chuakmi hrinmi ka si. kan ngakchiat lio vialte ah khan tampi Thantlang ah khuate lei ah a rak um i ralkap pawl nih hrem dan, ralkap pawl nih an kan serhsat dan, biaknak lei in siseh zatlang lei in an rak kan tuahtomi porter an rak kan phorhtermi AC in kong he pehtlai in khati bantuk mi lunghrinhmi hna an rak hrem ning te hna kha tampi ka rak hmuh ve. Cun ka, ka caan ka kum a cheu hrawng in hin ramdang ah kum 15 deng ka si hrawng hin ramdang ah a phanmi ka si. Ramdang ah atu i democracy uknak ṭha tang i fimcawnnak, ngandamnak, chawlet chawhra a dang vialte vun cuanh tikah khan ngaihchia tuk khi rak si. Hi Australia ram te pawl hi vawlei tang thil chuak le an ram thingkung saram hna zoh tikah hin Kawlram nak hin a tampi a ṭha hleimi si lo. I uknak system a rak ṭhat ruangah khan hi ti bantukin vawleipi nih ṭihzah upatmi ram te pawl ah van i chuah khawhmi a si. Kawlram hi tluk vawlei tang thil chuak le a phunkip in a rak ṭha ve komi, min a rak ngei ve komi hiti bantukin ralkap nih kum 60 leng hnahnawh buaibainak le uknak tu le tu an lak ruangah hiti bantukin kan ram ṭhanchonak lei siloin ṭumchuknak lei a phak lengmang hi si. Kum hra chung thonghnih pahra in thonghnih 15 karlak kalnak kha van zoh tikah democracy lei tlawmpal te kan van panh kan ti nak hmanh kan ti hmanh ah ṭhanchonak lam le sul a kenkip in a van um dan te pawl kha tampi Kawlram mi lila zong kan i lawmmi vawleicung rampi zong nih an kan lawmhpimi si. Cuti bantuk siloin hnulei kir ṭhannak Kawl holh cun nohcawng pian bantukin ralkap nih an van lak ṭhan tikah hin ngaihchiat le lungfah tuk awk si. I kanmah lawng silo vawleicungpi nih an ngaih kan chiatpi i vawleicungpi zong nih ralkap cungah mawhchiatnak an ngeihmi si ti kha van chim ka duh tampi ka lawm. I kan i lawm tuk. I atu ralkap uknak i a ṭhangmi kan pale tampi zong an um. Atu kanmah zong cu ralkap uknak hrapkhat democracy kum hra hrapkhat a tepmi kan si tikah kanmah Kawlram chung dirhmun nan rak um lio dirhmun in khan ralkap nih a hrinmi kan khuaruah ning kan ziaza kan cun ṭihphannak kan kan lungthin ummi pawl atu lio i duhlonak langhter hruaimi hi mino deuh lawng ti khi hmuh an si tikah mu i ralkap nih a hrinmi nuncaan ziaza le mah cun nanmah ram ṭhancho i a ummi hna an khuaruah ning zeidah aa dannak um zeidah kan cawn awk si ma cun tutan ah ralkap uknak kan um tikah zeidah kan i ralrin awk si ti bantuk na van kan chim khawh kan duh ngai. Pa nih van chim hmasa ko law. Si, keimah nih van chim ning law maw? I ralkap uknak nih a hrinmi nunzia kan ti lai cu. Ralkap uknak nih a hrinmi nunzia hi lihchim a si. Cun mah zawn ruahnak, ṭihphannak le thinhunnak hna kha ralkap uknak nih a hrin i ralkap uknak tang i a ṭhang nganmi paohpaoh lihchim lo um khawh si lo. Lih an chim dih. Cun akati leisa mu timi kha mah kha kha a tuah lomi an um lo. Mah kha ngam a zawn ruahnak in a rami a si. Kha bantuk nunzia vialte kha ralkap nih i a hrinmi si kaw. Midang an va thih cu ka zei a pei lo, keimah ka nun ahcun a za ko timi nunzia kha ralkap nih a chuahpimi a si tiah kan ti ahcun kan palh tuk lai lo tiah ka ruah. Kawl holh in cun biatu tete ngate mayin piyo ti mi lungthin kha ho paoh nih rong ngeih cionak rong ngeih ciomi kha ralkap uknak in a chuakmi a si. Ṭhanchonak zong a um lo bak. I tama wayama ti a kung tuai in tama wayama ah an von thlen i khatiang hmanh ah khan lungkuang pakhat cawk duh ah khan me te kha an rak kan hnaihsak mi si. Me a poh lomi cu cawk awk zong um ti lo cu kha tluk khan ralkap an kan nak ruang khan kan si zong kha a rawk fak mi a si timi te kha kan hmuhmi a si. Nunzia lei kap in cun kha lihchim kha a biapi bik in ralkap in kan hmuhmi si ko rua te ka ruah. Si, ka pa nih tampi covers a van tuah cang i si. Tlawmpal te van chap ka duhmi cu a bikin ralchiatnak hi a kan hrinmi si tiah ka ruah. I zeitluk in dah nunphung sorry nuhrin covo upatnak ram democracy a hmanmi a hmangmi ram hna zeitluk in dah mino hna an ralṭhat i sianginn ah siseh a leng ah siseh anmah tein confident an ngeih ning le fimcawnnak fimcawnnak le a lamkip zongah anmah tein kawl duhnak le anmah tein zeipaoh ngamhnak an ngeih ni pawl kha a cuai van thlai tikah cun ralkap uknak lawng si lo tlaihhip uknak kan ti lai cu te dictator paohpaoh uknak tang i a ṭhangmi mino hi cu hawi zalong tein a ṭhangmi ram i mino hna he tahchun ahcun ai dang ngai te tiah ka hmumi si. Cun a lamkip in atu nai i corruption hei ti bantuk cun dinfel lonak hei ti bantuk ca tampi va um i cun pakhat te Kawl holh in cun cianphan kan ti lai cu ti. Cianphannak hi ti bantuk hi cun phiatlan in thil kawl dan i chawlet tik zongah zei bantuk fimcawnnak zei bantuk a lam zongah hin khi bantuk pawl hi ralkap nih uknak le tleihip uknak nih a hrinmi nuncan ziaza ṭhalo pawl si ti kha ka hmuh khawh ning si. I tutan ah hin kan sawm kanmah Chinland pawl kan sawmnak hna zong cu Australia i thil thei bik zong cu nan si lai lo nain khan kanmah nih biaruah awk ṭha tiah kan hei tuahmi si tikah tutan ah khan CDM caah khan CCCA lei cu sunga dollar sunga le thongkhat nan kuat cangmi hi kan hmuh. A dangdang zong cawlcanghnak tampi nan nei ti kan thei. I atutan i Kawlram lei caah zeitindah nan i timtuah ning? Mah cun atutan i mah leng in khan CDM ca lawng si loin Australia lei in zei bantuk acozah lei zong siseh zeidah zeidah na kan tuahpiakmi na kan zuampiak cuahmahmi um timi kha na van kan chim khawh kan duh ngai. Ka pa nih van kan chimpiak hmasa ko. Siseh law, hi ka lawm. Ralkap nih uknak an lak sin te khan Australia ram chung i a ummi Kawlram mi paohpaoh nih sandah piahnak kha an tuah. Cuve bantuk cun CDM kha a hung chuak i CDM hi bawmh an hau hrimhrim kan bawmh hna lai kan ti. Bawmh kan ti tik zongah tangka lawng bawmh kha si loin lungṭhawnnak moral support lei zong kha bawmh an hau timi kha a hung lang i aw cun Australia ram chung ummi Kawlram chung i hrim a simi paohpaoh nih CDM kha an theih tikah an lung a tho tuk pek zong an duh tuk i khati khan hong si tikah CCCA nih Lakhruak meeting kan von kawh i kan ceihmi cu hihi ṭanpi an hau, bawmh an hau, zeitindah kan tuah lai? Atu bak ah an herh cang ti kha a hung chuak i asiloah cun bawmhnak hi caan tawi, caan sau, short term, long term tiin kan ṭhen lai i short term ca hi atu bak ah CCCA Relief Fund kan ngeihmi chung hin thonghra i kua seh. Mah cun short term caah Khrihfabu kan chim hna lai. Khrihfabu nih an ruah tawk cio kha February ni 28 hlan ah CCCA ngunkeng kut ah phanhter hna sehlaw mah zong cu kan kuat colh hna lai tiah kan ti i cuticun cawlcanghnak kan von tuah tikah Khrihfabu sin i a chuak hngami chung khan chikkhat bak ah an ruah zat kha an van chuah i mah hnu mah cu caah cun kan van kuat chapmi kha thong 40 le thong khat a si a zapi te ah 51 kan kuat cang. Aw cun a chuak rihmi kan kuat rih lomi zong hi a um rih i tu hi a tam ngai te a um rih ko atu zong ah hin hi kha zong kha short term chungah khan kuat kan zuam lai i kha kan kuat hnu khan a dih maw te a dih lo. CDM a nun chung paohpaoh cu kan si khawh chungin cawlcangh kan i zuam lai timi lungput te kha kan ngei i cu si caah cun long term ca hi atu short term a vong dih sin ah hin thaizing a dih cang lai i kiptu khin cun long term ca kha von thok colh ding kha a si i bawmhnak cu cat bang lo tein kan tuah ko lai timi te zong kha CCCA dirhmun in von chim ka duhmi a si. Cun Australia cozah sin i kan catial mi te hna le kan ton mi te hna cu kan cungpi nih khan a von chim lai ya. Si, ka van pe ve lai i atu ka pa hi GS kan GS si Australia ram i Chin Khrihfabu i funnak ah kan pa Reverend Dennis Sumang hi GS si. Ke tu hi mino chungṭuan ka si lio si. AEC upa hna hnatlakpinak in mino zong cawlcanghnak kan ngei ve. Atu a ra lai dingmi March thla ni ruk ah khin Australia ram kip i Australia ram state kip i ummi mino hna vialte kha Zoom min hiti bantukin bia ruahṭinak le thlacam rualnak kan ngei lai kan ti. Cun Kawlram lei atu i CDM cawlcanghnak zongah biatak tein thazaang chuahmi le mi hruai cuahmahmi hna Rengkun i Reverend Thong Ṭha Thang, Hakha i Pastor Abednego hei ti bantuk zong nih kan forfelnak in kan chim lai i kan mino hna sinah hin tampi miphun kong le ramkhel kong i atu lio ah hin biatak tein theih duhnak theih hngalhnak interest an van ngeih lio si i khi ti bantuk pawl kha ceihkhan ṭinak kan ngei lai. Mah cu hnu cun kanmah le Khrihfabu cio le kan umnak state kip cio ah khan kan thiam ning le kan thil ti khawh ning in fund kawl ding zong in timhtuahnak kan ngei timi kha vun langhter ka duh. Cun community lei in vun chim ahcun hika hin kanmah le umnak kip cio ah hin duhlonak langhternak kha a khan i tel cio si. Hi kanmah Western Australia i Chin community hi hika ram ah hin Kawl pawl tlangcungmi tampi an i tel i khi hna pawl vialte hi khan i fon i Western Australia Myanmar Democratic Network timi khi kan dir i he tiah statement zong kan chuah ve i cozah le he zong ruahnak kan ngei i duhlonak kan langhter lio ah hin minung 3000 leng kan chuak kho. Atu a ra lai dingmi March thla ni khatnak zong ah hin i tuah ṭhan kan i tim i minung tampi an chuak lai ti kan zumh. Cun Chin miphun a kan daw ngaimi Senator Dean Smith le atu lio i CRPH timi zei NLD Hluttaw mat pawl le dangdang nih an i fonhmi i hruaitu simi Daw Zin Ma Aung hi ti bantuk biaruah khawhnak ding ah khan lam kan sial i i khanhap inn khan tampi i ramkhat le ramkhat pehtlaihnak seh vawleicung nih atu CRPH recognize a tuah khawhnak ding zongah khan bawmtu hmunkhat dirhmun in kan dir ve ko timi kha vun langhter ka duh. Community kip CCCA siseh ACF siseh Australia Chin Community Council hei ti bantuk zong in khan statement zong kan chuah i foreign minister le prime minister sin zong a phan i khi ti bantuk te khan community lei he biaknak lei he kan cawlcanghnak te ka si ti kha van langhter ka duh ve. I tling tak in kan chim piak kan lawm tuk. I atu ka CDM kong ka chim caah khan atu atu lio i CDM kan tuahmi hi zeitluk in dah a biapit, zeitluk in dah hma kal kho lai. Mah cun CDM aa tuahmi hna zong hi an neih caah a si lo. Ralkap uknak an duh lo ruangah an neih lo chun in i direct in a tuah cu a tuah ciomi an si tikah i nanmah lei nih thapeknak nan duhmi van kan chimpiak hmasa u law. I cungpi tu kha tutan ah cun van sawm hmasa tuah ning law cungpi zeitindah mah kong hi na hmuh timi mu? Si, tampi ka lawm. Atu lio CDM cawlcanghnak, Kawlram cawlcanghnak hi zoh tikah hin a ro khi a ngan taktak i mi, mi rampi huap in telmi cawlcanghnak a si tin ruahnak le hmuhnak ka ngei. 1988 lio ah khan cawlcanghnak rak um nain siangngakchia le mino le ti pawl deuh kha rak si. Khuate lei le khuahme deuh ahcun i tel tuk rak si lo tiin rak hmuh khawhmi si. Cun media lei pehtlaihnak zong ramkip pehtlaihnak zong a rak har deuh. Khat le khat pehtlaihnak zong kha rak har deuh caah atu tan i cawlcanghnak hi cu a ngan taktak. Hi khuate in Rengkun le Naypyidaw tiang milu tampi millions bak in i telnak cawlcanghnak si. I ramkip zong nih tha kan pek. ramdang cozah hna zong nih tha an pek. A bik in ramchung i a cawlcangmi cozah rianṭuan hna, mino hna le zatlang hruaitu hna hrim hi upatnak ka pek hna. Hi cawlcanghnak ah hin tampi hi nak tam chinchin in tel khawh i zuam hna usih. A bik in cozah rianṭuan nan biapi hringhran. I cozah rianṭuan hrimhrim hi rian i din in cozah sandah pianhnawhnak nan ngei ahhin cun a sau a kal kho lai lo. Cozah timi cu cozah rianṭuan pawl kha nih an bawmh i an ṭuan lawngah khan a kal kho ding si tikah khan cozah rianṭuan pawl nan biapi tuk hringhran. Ngeihchia chawva hlawh lei ah tampi sunghnak nan hmu ko lai. Asinain ramdang le hmunkip ummi nih kan in zoh sawhsawh hna lai lo. I biatak tein kan in ṭanpi ve hna lai timi kha tlawmpal te cozah rianṭuan sin khan thapek ka duh. Mino hna tampi thazaang an chuahmi hmuh tikah upatnak ka pek taktak hna. A bikin nizan ni Hakha thil cangmi seh, nihin ni thil cangmi live in kan rak zoh dih, kan rak hmuh dih. Ralṭha takin an cawlcangh le an hruai hna le an dirhnawh ngam hna kan hmuh tikah khan upat ṭihzahnak kan ngei hna. Hi nak ṭhawng chinchin in i fun in mipi nu le pa lei zong nih tha pe hram hna seh. Biaknak lei pastor te tampi zong nih than chuah kan hmuh lawmh a um taktak. I kan mirum hna zong an um sawh awk si lo. Thazaang an chuah ve, ngeihchia chawva an i tel ve hau. Kan mifimnak hna zong, hna zong ruahnak an chuah ve hau timi kha chim ka duh i hi CDM hi hlawhtlinnak a ngei hrim lai ti ka zumh. A ngeih lo sual ahcun kan ram hi hriamtlai in biatak tein khat le khat i dohnak in thisen tampi luang in tampi kan intuar ṭhan te lai timi kha ka hmuh khawhmi si. Si Cungpi nih a chimmi kha a tling ngai ko in ka ruah. Atu i kan dohmi ral hi biaknak lei ral a si ti awk zong a si lo. Zatlang ral lawng a si ti awk a si lo. Mah hihi minung mi zapi ṭhatlonak a pe khotu ral a si caah kha ral kha mi zapi nih i kan dohmi cu a si. Minung paoh paoh nih i hrawmmi ral a si. Common enemy a si caah common effort kan ngeih a hau i kan zapi te i bur zau in i bawm zau in hi ral hi kan doh a haumi a si ti kha a fiang tein kan hmuhmi a si. Hi cu a si caah cun hihi cu mi cheukhat lawng nih tuah ko hna seh ti pawl zong a si lo. CDM, CDM hi cozah rianṭuanmi lawnglawng nih an tuah ding ti zong kha a si lo. CDM timi Civil Disobedience Movement timi cu civil a simi paohpaoh nih lothlo zong nih a tahmui te kha a chiahtak lai i lam a zawh lai i a duhnak kha a langhter ve lai. Cu bantuk cun nau hniang a ngeimi nau a puami te zong nih a nau puak te he lam ah ra ve lai. Kha vialte zong kha civil disobedience chungah an i tel dihmi a si caah khan am zei paoh teltum ding le am zei paoh nih tuanvo kan ngeih hnawhchanmi mi zapi luatnak caah cawlcanghnak a si ti kha thei bu tein cawlcanghnak ah siseh bawmhnak ah siseh hiti hin ṭan lak cio ding a si timi kha ka hmuh ning cu a si ka lawm. I ka lawm tuk. Atu bantuk i CDM kan tuahnak kong ah hin ramchung ramleng zatlang bu in siseh, biaknak lei bu in siseh, zeitindah rian kan ṭuanṭi khawh lai? Ma cun atu bantuk thil kan tonnak nih hin zeitluk in dah ramkip ummi ramchung ramleng a kan funtom khawh lai, zei caan ṭha dah kan lak khawh lai timi nanmah nih tutan i zeitindah rian kan ṭuanṭi awk si timi lei in nan hmuh ning kha ka pa nang nih van kan chimpiak hmasa law ka duh ko. Atu i kan dohmi ral hi common enemy a si ka ti bantuk te khan biaknak lei si hna seh, zatlang bu si hna seh, hmun khat ah dirzau in kan do ding a si. Kan ti khawhmi lam paohpaoh in bawmhnak zong kan tuah ding a si. Kan ti khawhmi lam paohpaoh in CDM chungah hin i tel ve ding hrimhrim a si timi te kha ka hmuhmi a si. Hihi nihin ca lawnglawng atu i a nungmi ca lawng si lo. Techin fapar tiang ca a si caah hi ral kan dohmi hi biatak tein atu i ṭan kan lak i kan tei lawnglawng ah techin fapar zong nih luatnak an hmuh lai. I ruannak equality zong an hmuh lai. Dingthluk lai rel khawhnak justice zong kha an hmuh laimi a si caah hi ah hin cun nang cucu na si e, khakha na si e timi biaknak lei in siseh, zatlang nunnak lei in siseh, a khua a tlang in siseh, a miphun in siseh, ṭhen ding bak si lo. Common enemy si caah common effort hi possible way, every possible way in hi cu kan do ding bak a si timi te kha kei ka hmuh ning cu a si. Hi cucaah cun atu ah kan nih Australia context kan chim a si ahcun biaknak lei zong nih kan ṭang, zatlang lei bu zong nih an ṭang, mino zong an ṭang, cun women pawl zong a kip in an ṭang. Cun hika hin bawmhnak ding bawmhnak tuah herh an ti tikah le kha biakinn ah va chim i mah ti mah ti cu an herhnak si ko rak chuah cio ti lawng hmanh kha si lo in atu chan i a ummi online fundraise te hna tiang khan an tuah. Hi a dangdang nilan kha vaya method kha a chuak rih ko lai bawmhnak ding ca zong ah khan khati khan zapi te i burin hi ral hi kan do ding a si caah zeihmanh ruat lo miphun ca techin fapar tiang ca nihin caan a thawk i techin fapar tiang ca cucaah cun kan dihlak tein kan ṭanṭi a hau timi te kha kei ka hmuh ning cu si. Si, ka pa nih chimmi ah khan a tling ngaingai. I tampal van chap ka duhmi cu atu hi minung a simi paohpaoh i Kawlram chung ummi, Kawlram leng ummi, vawlei cung vialte ummi pawl i kan issue si. I party politic tuahnak si lo, i tribal pengtlang pakhat le pakhat i namnehnak le i zuamnak zong si lo. I ramchung dihlak, rammi dihlak i issue pakhat si. I vawlei cungpi issue zong si. I pakhat le pakhat ai pehtlai dingmi kan si tikah khan. Cun ramkhel party pakhat nih maw, biaknak denomination pakhat nih maw, civil society lei, zatlang bu lei zong nih miaknak i kawl in dir caan si lo. Zapi tein tunai ka pa nih chim cang bantuk khan common enemy kan doh lio si, kan ṭan lio si. Kan hnu lei i kan i theihthiam lonak, kan i khah lonak, ramkhel in ma, a miphun in ma, kan pom dan, kan cohlan dan aa khat lomi vialte kan hnu ah chiatak in i pakhat kan ralpa simi kha doh ṭi caan si. Atu zongah hika hin Kawlram mi dihlak in ai tong bal lo, ai hmu bal lo, miphun tling kan um. Kha vialte kha hi atu tan ah hin kan i fun dih. I a miphun in maw, a biaknak in maw, zei bantuk zei bantuk kan pom mi i khat hlah hmanh selaw atu tan ahcun hnulei chiata in kan ṭangṭi hna lai, kan dohṭi lai timi kha tinhmi ngei tein biatak tein kar hlan caan si. Kan zapi tein Chin miphun hna zong kan lung i rual seh. I kan umnak kan phaknak kip zongah i Kawlram mi a simi vialte he hmunkhat lungthin khat tein rianṭuanṭi i zuam hna usih timi kha ka hmuh mi le ka chim duhmi si. I tutan i ralkap nih uknak a lakmi hi NLD le Chiangkhai ca zong ah a si lo i NLD le ralkap karlak buainak zong si lo kan zapi buainak ralkap uknak hrimhrim hi a hram bak in chat usih ti kha aho paoh nih kan chim kan i zuammi kha a si tikah tutan i khi bantuk kan ti cuahmah lio ah kanmah Chin party cu ahohmanh ralkap i UEC thar ah khan an lut lo i kan van ṭha ngai. Natein party 54 leng an kai i UEC a thar kha ralkap nih an van dirhpi hna. Cu leng in atu i City Council ah kan kanmah Laimi chungin min ngeimi hna an i tel. Hakha zongah, Bahu Rangoon lei zongah kha bantuk an i tel tikah zeitindah tutan thil hi kan pom ning a si hnga? Party issue paoh a ruatmi zong an um ko lai nain zei lei hoih in dah kan doh ding si ma cun khi bantuk aa telmi hna khi zeidah ca le chim nan duhmi hna um ma cun khuata tiang in khuapi tiang in tutang kan tutan i kan cawlcanghnak ah hin nan lung ser deuhmi zeidah um hnga chim nan duhmi zeidah um rih hnga tiah Cungpi nangmah kan live le kan cawlcanghnak kha na van update deuh kho men i nangmah nih van kan chimpiak hmasa law. Si, tampi ka lawm. Nifatin, zan fatin in kan in zoh hna, kan rak in cuan ve hna i tampi cawlcanghnak a ṭha taktak. Lam a zawtu le thazaang chuahtu mino hrim ka upat taktak hna nifatin te hi bantuk an i thawh tikah khan ka upat bak hna. Hi cu i ruahnak pakhat cheuh ka duhmi cu chuah ka duhmi cu atu i CDM i a lut rih lomi cozah rianṭuan pawl hi target ti a si khua ahcun mino min zong in list an ngei dih ko i an inn zong ah va len hna. An Khrihfabu zong nih va len in va thlo hrimhrim hna sehlaw vialte kha atu CDM ah kan lut dih ko lai ti ruahnak ka ngei. I aa hnawh kha a ṭha tuk i khileng in khan va lemnak le va lemnak an inn tia va len i bia va ruahnak hna khi um kho sehlaw timi khi ka hmuh khawhmi si. I nifatin in CDM a lutmi an van kar tikah hin lawmhnak tampi kan ngei. Cun atu lio i ramkhel lei kong he pehtlai in kei ka hmuh ning ahcun ralkap nih a tuahmi le atu i ralkap nih a sawmmi hna nih hin cun zeihmanh ṭhatnak a chuahpi lai ti ka zum lo. I anmah nih anmah himnak le hmailei anmah karhlan khawhnak le anmah thazaang ṭhawnnak lawng te kha hawi an i kawlmi si ko i khi chung i a vai i peihmi le an sinah a vai i fonhmi le anmah he hnatlaknak a ngeimi khi cu kan miphun a kan leirawitu, kan miphun min hmang in kan miphun tisaphoh an si bak ti kha kei nih cun ka hmuh ning si. Ka lawm. Atu kha mute kan tuah piak sual i pa mute kha van ong ṭhan ta law. Ni thaizing ah dawtmi le upatmi miphun hawi u le nau le fale vialte hna nan cawlcangh ning kan hmuh tikah lunglawmh awk ngaingai a si. I hika zawn ah hin a zei bik kha dah kan zoh lai kan ti ahcun Luthu Sandah timi kha People's Will mah kha kha a pakhatnak kan zoh lai. I party's will kha si lo. I party i zive chet ti zong kha si lo. I cu si caah cun atu tan i kan kalmi hi cu people's will mah kha kha kan zoh ding a si caah atu kan tuahmi hi nangmah party na duhnak kha zawh in kan tuahmi si lo. Mipi an duhnak kha zawn kan tuahmi a si. Mipi, mipi chungah kaa tel ve. Mipi kan duhnak cu zalonnak, luatnak kan duhmi a si. Mah ruangah cun atu hi kan dirnak a si timi te kha kalpi i i cuti cun kan tuah ding a si timi kha ka hmuh i dawtmi u le nau hna le fale hna mipi nan dihlak CDM i aa telmi nan zapi te biacah kan duhmi hna cu nan tha chia hrimhrim hlah u. Never, never give up. Be dawh ma a shawh ma pe ne. Be dawh ma a shung ma pe ne. A shung pe timi cu miruak lawnglawng nih an ngeimi si. A nung rihmi paohpaoh nih cun a sung pek phung si lo timi te kha hngal tein heh cawl thluahmah u law teinak nan hmuh tiang cawl thluahmah u. Thawpi pakhat dawp ding na ngeih tiangin zeitik hmanh ah na thantar kha thlu hlah. Na thantar a lan kha no song shu te na ngaih tiang in na tlaih lengmang lai. Never never give up. Makate kha ca kan duhmi hna a si zeitin tiah nangmah ca lawng si lo techin fa par tiang caah na dohmi ral a si caah a sung na pek pang ahcun a si kho lo. Cucaah cun fale nau hna, mino hna, u le pa hna, thazaang nan ngeihmi, caan nan ngeihmi pek khawh lengmang i zuam u law kha nan pek ruangah khan laksawng nganpi nan co hngami luatnak kan hmuh lai timi he khan lungtul loin hmailei ah nor chin thluahmah u timi kha cah kan duh hna i ramdang a ummi Laimi siseh, Tayinda dihlak siseh, Kawlmi siseh, kan dihlak nih hi cawlcanghnak i aa telmi vialte bawmh dingah kan tha kan chuah ve ko. Miphun dang zong nih an kan theih an kan hngalh i biatak tein tha an kan pekmi cawlcanghnak a si timi te kha hngal ko law teinak kan hmuh hrimhrim lai timi te kha i ruah chih peng ko u timi te kha biacah kan duhmi hna a si i Pathian thawngin teinak nan hmuh hrimhrim lai timi te kha cah kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm. Cungpi khi teh donghnak ka pa ka cu conclusion tuah ruak ti nangmah lei in tlawmpal ti. Si. Atutan ah hin hiti bantukin cawlcanghnak CDM movement a van um tikah hin i hmual tampi a ngei cang atu tiangah. Nihin ah Kawlram i 88 ayi khin lio i hruaitu rak simi Mingku Nai nih ca ṭialmi ka hmuhmi pakhat ka uar ngaimi cu i bawlung puai cu chuih a si i a van dih lai, a van dongh lai, tlawmpal minute ai duh ah khan cun a sunglei mi paoh cu an cian thluahmah lai ti. I khi tu bantuk an cianh lio ah khan va naih len hna hlah, va cian ve hlah u. Cu lo ahcun puai a piat lai a ti. Khi ti bantuk khi si. Atu lio hi CDM cawlcanghnak ni 30 a van phan deng cang. I khi ah khan an um kho ti lo, nawlngeitu lei an van cian thluahmah cang. Zeitindah mipi kan hrawh khawh hna le mibu kan ṭhen hna le an hruaitu pawl kan ṭhilh khawh hna le tian i zuam. I thawngpang vialte ramchung ramleng a chuahtertu media pawl zong a van ral thluahmah cang hna. Khi tikah khan teinak kan hmuh dengmang cang timi kha a van lang i pupa phungthluk zong kan ngeimi cu khua a dei lai bak ahcun khua hi a mui khun ti si. I nihin in thaizing in harnak zeimawzat maw van dennak le van hronak van tlaihkhihnak kha van um chinchin lai. I khi tikah nan lungṭhul hrim hlah u. Khakha teinak kan hmuhnak ding a neih cang caah a si timi kha biacah ka duh hna i mino hna ka hawile hna Generation Z an ti Generation Z timi zong an um mi. Hi chungah a ṭhangcho tukmi thawngpang in siseh vawleicung technology in a lamkip in fimnak thiamnak a ngeimi mino kan si. I cozah upa hna tlukin rianṭuan khomi kan si. Khi tikah hmai ah fong chin u, ṭhawngpin dir u. Nan tuah ciami nan ngol sual ahcun kan tuanbia ai dawh lai lo. I khi mino hna cawlcanghnak le mipi cawlcanghnak zongah khan i hramthok i tompa ka van tan bantuk khan kan mirum hna, kan nu kan pa le hna, biaknak lei hruaitu hna, ramchung ramleng ummi vialte zong nih thazaang pe hna u law, cozah rianṭuantu zong nih nan rian te kha rak kan ngolpiak u law, lam ah chuak u sih law, i vawleipi theih ding in teinak kan hmuh nakhnga ding ah hmai ah fong chin ko u timi kha donghnak ah biacahnak van tuah ka duhmi si. Tampi ka lawm. Online in rak kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Tu bantuk in kan. Kan pa Reverend Dr. Sumong cu tui amah lei cu zan 12 a phan cang. I tibantuk caan na kan pek caah zong kan i lawm tuk. Miphun sernak he a ra laimi cawlcanghnak zong ah tampi na kan dirpi rih lai ca zong ah kan i lawm khun. Hi hika cungpi zong ramtin thei zong tibantuk in caan na kan pek caah kan i lawm. A kan zohtu siseh hika in caan a kan hman piaktu nan zapi cung i lawm i thaizing zan ah kan i hmu ṭhan te lai. Thaizing zan khi.